Assalamualaikum juragan. Kali ini kita mau guys ke air terjun Lawean juragan. Mantap. Ini dengan Mas Fuad alias Mas Ges. Peserta baru ini, anggota baru ini. Dimas. Ferdi yang belakang. Hadir tadi. Nah, ini siapa lagi? Oh, Nabila Sakiep. Mas Aan. Sing sitok rokokan iki, olahraga rokokan. Anggota baru, pasukan kampret. Harus jaga. Ini wis rusak terus meneh. Stop juragan. Jos. Buatan pun nanti kompo ada mon. Wah, semangat semangat, mantap. Yeay. Wah. Sini dingin, ya kan? Buat yang lagi mantap Pak, semangat. Mas Ges, jalur nomor WA nih baik. Ini namanya Mas Fuad ini. Istimewa. Modern masih ditunggu. Berbagai dong. Ya. Oh, dia macam di luar ya, luar ya. Wah, semua sudah betul kan? Dari caca kayak kurang beran mas. Mantap juragan. Sewa rumah kawin kontrak juragan. Iya, ini disponsori oleh Kayu Wijaya. Bila Anda membutuhkan kayu, bisa menghubungi nomor di bawah ini juragan. Mantap, Kayu Wijaya, jual beli kayu bangunan. Iya, siap berangkat ke air terjun Lawean juragan. Mantap juragan.
itu ada Pak Yudi, orang calon juragan pemborong bangunan juragan. Bila membutuhkan bisa menghubungi Bapak Yudi. Jalur menuju Air Terjun Lawean juragan. Juragan, semua videonya juragan. Mantap. Nah, ini di depan semangat sekali ini dengan saudara Fuad atau si Ges juragan. Mantap. Sudah sampai juragan. Ini ada air terjun juragan. Mantap juragan. Wah, ada batu besar juragan. Wow, amazing! Woo! Mantap juragan. Kita sudah nyampe air terjun Lawean juragan. Mantap. Waduh, ada orang cari apa ini juragan? Mantap. Woo! Amazing! Mantap juragan. Lawean juragan, mantap juragan.
Ada ranting, banyak ranting juragan. Ini air terjun buatan juragan. Ini air terjun kedua juragan. Kelihatan juragan? Sudah habis airnya juragan. Mantap juragan. Iya, ini keceriaan dengan pasukan kampret juragan. Mantap. Lanjut. Extrime juragan.
depan dengan Mister JG juragan. Mantap, ayo terus juragan. Dengan saudara Aan juragan, lincah seperti kancil juragan. Mantap. Ya, si guys lagi nyali juragan. Mantap. Ya, dengan topi merah Mister Yoko. Mantap juragan. Mister JG hampir tergelincir juragan. Mantap. Dan akhirnya saya nyungsep juga juragan. Keren, mantap juragan. Lanjut. Juragan, kita tentukan dulu juragan. Lanjut guys, lanjut terus. Kakinya buat ngerem itu si guys itu. Waduh, mantap juragan. Lanjut. Juragan. Itu saudara Verti nyungsep juragan. Mantap, semangat. Gak boleh nyerah juragan. Lanjut.
berkenalan dengan saudara Ari Alfian di Juragan. Semangat yuk, kita dahulu yuk. Ya, di depan ketemu lagi dengan si Juragan. Kita Juragan, mantap, semangat terus. Ya, saudara Kristana Juragan, mantap, kayu terus yuk. Maaf, saya dahulu ya. Cepat. Oke. Mantap. Oke. Wasdal. Mantap. Jos. Pasukan kampret. Mantap.